Mon Anisa Bahar terro rajâ ghânjhârânna, patabâr, Pa', ka sè lakè', ngèrèng, Ka', kasokan dâ' remma ghâjâna, Ka'. Ongghuwân, manjheng ta', Ka'? Ollè. Mènabi kasokan ju'-toju', Ka', gaya duduk. Mè' sambi ko'-roko'na, Ka'. Mon ta' katonon bân bir-bibir, jhâ' ngoca' engko' dhâggi'. Ollè. Apa napang, Ka'? Apa ghentang, Ka'? Apa nongngep, Ka'? Ada 360 gaya. Ko' andi', Cong, bukun, Cong, kètab, Cong. 360. Dhâddhi bapa' èbhu mon ghun pèra' aghâjâ nga' jârèya tok, suatu saat akan mengalami kebosanan dalam hidupnya. Makanya gimana caranya? Harus bervariasi. Engko' 171 gaya. Kèng ko' sè mangkadhâ ghâdhâ na' bâri' sala gaya, sakè' bâng-ghibâng pa' arè ko' ribet. Dâ' iyâ, bânnya' gaya, dâ' iyâ. Mangkana dâ' remma carana, pamapan dhâ'ârna jiyâ sè binè'. Engko' ma' nyaèna la 26 taon akabin. Para' andi' akompoy la, coba bân ka bengko. Persis na'-kana' SMA ghi' ma' nyaèna. Arapa ma' pagghun ngodâ? Iyâ nga' jârèya, makanan penuh gizi. Ghu-lagghu rawon. Siang soto, malem lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, penghilang kolesterol, ter-ter bâdâ 4 taon. Amènnya' bughi kè ma' nyaèna sampè' satèya. Dâ' remma sè raddhinna. Mon bân arè èter-ter kalop-kolop malolo. Ghu-lagghu dun labu. Siang toroy maronggi. Lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ. Iyâ odi' sè binè', kèng coma perkembanganna ropa lempona bu-kalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', toroy marèrè, Ka', dè. Dâ' remma, paraddhin nè'-binè', opènè, Na'. Ingat, kecantikan itu butuh biaya. Glowing. Abba. Mon nè'-binè' ta' èbiayaè, Na'. Iyâ ta' raddhin, jâ. Masya Allah, pèpèr bisa ngènyèr mon beddhâ'ân mapan, Cong. Engko' mon ka Malaysia, mestè mampir ka Menara Kembar, ta' gung-tanggung. Ko' mellè beddhâ'ân ma' nyaèn kemarin 870 ringgit. Sekitar 4 juta 500-an. Beddhâ' jiyâ. Iyâ ghemmet ollèna konjhângan ko' èkabelli beddhâ' malolo jiyâ. Demi kecantikan seorang istri. Laèn mon beddhâ' sè mapan, Pa'. Èangghuy sakalèyan ro' omah bisa bertahan 5 arè, 6 arè. Makè la ngala' wudhu, mandi, ro'om bân dhing-jeddhing, Pa'. Arè bhâghus beddhâ' rè. Ta' padâ bân beddhâ' palèkkèran biyasa. 2.000 ollè pa' bundu. Ngala' lèpèr campor aèng, Pa'. Pas èkorap ka mowana. Salamella' karètè' potèna matana malolo. Duwila sè raddhinna sè binè'. Padahal rèng binè', dhâbuna Sayyidina Ali, "Karroyahin, bagaikan bunga-bunga." Jadi, kalau bicara perempuan, identik dengan kecantikan. Orèng binè' rè cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itulah perempuan. Dhâddhi kodhu ro'om. Bibir jiyâ pamèra mon ka sè lakè'. Sè ka sè lakè' takerjhât ngabâr bibir sè binè'. Kuh, ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mola bibir koca' buah naga, kan la para' èkombi'â berarti. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè, è dâpor, Ka', èentarè bân sè lakè'. Ya Allah, mènga' butomang bibir rè, Lè'. Sapa sè ngèccoba butomang? Mangkana nè'-binè' rè harus paham suami. Mon kèra-kèra nè'-binè' rè kodhu harum. Mangkana mon apolong bân sè lakè', semprot kabbhina. Kira-kira mana yang akan dicium? Coba semprot. Ghi parfum. Karena karakter rèng lakè' ta' padâ, jâ. Bâdâ orèng lakè' sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè sè binè' èciom lè'èrra, tèghâr ngop-nongngep ka ku-bângku sè binè'. Berarti teppa' ka lakè, pemburu leher. Iyâ, lè'èrra semprot. Bâdâ kè'-lakè' ta' endâ' kalè'èr sakalè, mè' bâdâ sèddhing lè'èr sè binè', nyorsor ka kalèncapna malolo bân malem. Bâkè nga' wâng-ghuwâng rowa sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Bagi perempuan yang tidak paham karakter, ya semprot kabbhina. Monteng, semprot. Sabâb rèng lakè' mon kadhung ngamok, ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Èsot-kosot montengnga, "Ya Allah, ma' jân lempo bân, Lè'." Can sè binè' tabâlik, Ka', jhi monteng sè bâ'ân. Tabu', tabu', semprot, mè' kennèng ciom bân sè lakè'. Kan rèng lakè' kadhung nyèyom, jhi, bu. Bâbâna tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Dhâddhi lè'èr semprot, kalèncapan semprot, mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Tapè mon èparfumin pendhânan, sè lakè' dâteng alako, sè binè' tang ngèdhâ, pas èciom bân sè lakè', anteng mon la èparfumin. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, strawberry. Nongngep ka monteng èciom, bu nangka. Suami mana yang nggak suka? Èciom tabu'en, bu durin. Sih. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, padâ pa' kajâ. Arapa èkaloppaèn ta' èparfumin. Dâ' iyâ, arapa mapan. Arè jhâ' dhâng-kadhâng nè'-binè' ta' dâ' iyâ. Mon entar ka Sorbhâjâ, entar ka Lippo Plaza, Galaxy Mall, ka Tunjungan Plaza. Wah, adân-dândân. Atau ada resepsi tetangga. Bâdâ parlon tatangghâ, apa polè, bâh, ngonjhâng Adela, Monata. Kalambhi-kalambhi sè bhâghus èangghuy. Parfum èangghuy, lipstik èangghuy. Akhèrra sè tao ka din-raddhinna tatangghâna. Bâdâ napa bhunten? Tapè sè la molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas. Daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Sè la bân sè lakè', iyâ bhender batik. Kèng la dâ' ghâmbhâr rowa ghi' sa'-paksa'aghi. Mon kalowar, kotang sè ra-ghârâ rowa sè èangghuy. Sè la bân è adâ'na sè lakè', kotang sè la èkomite'en rowa sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna rè, Lè'." Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor. Sampè' sè lakè' buru, "Ya Allah, tsunami, tsunami marèna, rè." Mon kalowar aparfuman, bânnya' ta' bânnya'? Mon entar ka parlon tatangghâ aparfuman, bâdâ napa bhunten? Tapè sè la tèdung bân sè lakè', bu'-èbu', rèmason sè èkorappaghi ka bâdân. Bâdâ napa bhunten? Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas." Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jiyâ ka'dinto." Orèng la kalènger rowa ghi' ngoca' cap ellang. Ta' mon teppa' ka èlong ngeddhep-keddhebbhân. Mon teppa' ka salem sarong jiyâ ta' pas paè-kepayan sama la bhenteng. Game over, pas ta' dhâddhi carok rè, pas. Yu, paraddhin ghi, yu. Mon rèk-kerrèk pakè hand body lotion. Mon rèk-kerrèk pakè Mènnya' zaitun, sè ro'om rowa, yu. Nya' gas sè totta' è por-dâpor. Orèng la sèpa' bân kompor rowa ghi' ètotta'. Iyâ noro' bân bu-sombuna kalowar. Pas èkerrèk pokangnga bugghigghâ. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, ma' enga' sè tompaèn pom bensin satèya kolè'." Dubi la sè andi' ana' cerdas. Ingat, lo, Anisa Bahar, Mustafa Ali, bâ'en, Cong, mon terro andi' ana' sè cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon la padâ cè' terrona, na'. Padâ akarep. Jiyâ ta' osa duwâ jiyâ, Pa'. Cerdas. Sè binè' jhâ' terro, sè lakè' jhâ' terro. Pastikan anaknya akan ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Jiyâ ollèna padâ akarep, jiyâ. Hindarèn mon ta' patè terro, Cong, yâ. Ta' ghun pèra' ka Mustafa Ali kok, yâ, polè sè po-seppo rèya. Dhâddhi mon ta' patè terro, jhâ' sa-paksa'aghi, ta' bhâghus, Pa'. Sè lakè' terro, sè binè' paya. Lè', dâremma, Lè'? Cè' terrona ko' satèya, Lè'. Pas sè binè' ngoca', "Saporana, Ka', ko' marè sa-sassa cè' payana." Pas ghi' èrangka'è bân sè lakè', "Mara la, Lè', sakejjhâ' bhâi." Aro, aro mon sa-paksa'aghi, lo'-lo' rowa pahanan, do. Iyâ, bâlâ ta' bisa jhâ' ros-terrossaghi. Otabâ sè lakè' sè paya. Buru alako ka tasè', buru alako ka tegghâl ghi' aghentang neng è amper. Pas èentarè bân sè binè' èding-duding, "Bârâmpa arè, Ka'?" "Bân pamaloppa ka engko', Ka'." Pas èding-duding ghi' aghentang, ro. Pas ètegghu' tanang, pas èkatoju'i sè lakè', la wat-towatan sè lakè'. "Ya Allah, palang, potong, Lè', potong, mon ngarè kowa, Lè'." La jârèya mon sè apaksa'aghi, ana' ènji lènglang, bah, mon enga' jârèya. Iyâ bhender ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor dhâggi' ana' jârèya. Apa polè padâ ta' akarep bân ollè jân-ojân ghu-lagghu rowa. La padâ ta' nemmo lako. Entara ka tegghâl lesso. Entara ka tasè' lesso. Entara ka pasar la lesso. Ma' ngennalè binè pang-tapangan è dâpor. Pas èghu'-ganggu. Bânnè ollè terro, bânnè ollè ta' nemmo lako. Jârèya mon ros-terrossaghi pas dhâddhi ana', war-kalowarna dhu katondhuwân, Pak. È pasakola, ajhâilân è bangku, Pak. Èsabâ' ka langghâr, malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèddhâ malolo, aro ollè enjât ta' manjât berarti rèng towana. Mangkana dâ' remma sè mapan, ayo rèng lakè' rè jhâmona pamapan. Herbal. Khusus Mustafa Ali èberri'na cara engko'. Bâ'en arè jhâmon rèng Jhâbâna. Nyarè ghedhâng mosèng, bân. Mon can rèng dinna' rè, ghedhâng apa, yâ? Sè mèra bungkol ghâdhung rowa. Aro bisa èkajhâmona. Sè massa', yâ. Kala' sèttong dhuri ghuy laddhing tengnga, dres ghuy laddhing mentang, bas. Sè la mentang siapkan maddhu aslina. Sèlènèn maddhu è tengnga'anna ghedhâng sè la mentang, totop, bet-bet bân dâun ghedhângnga, towapa. Si macè serius, cuman ngabas ngat. Arè ko' abâta bân Ali, pas sè laèn, so. Èolangna polè, mè' sala. Ayo, abas, abas. Ghedhâng mosèng, dhuri è tengnga, sè la mentang, sèbâ' maksodda, ghuy laddhing srat, sè la mentang, berri' maddhu asli. Totop, èbet-bet bân dâunna, tako' mè' aghili maddhuna, towapa. Ndak osa sampè' 5 mennit, 4 mennit, massa' rowa la. Bukka', bah, towapan. Carana, bukka' kolè'en, kakan ghedhâng sè la bâdâ maddhuna jârèya. Saarè sèttong, sè lakè' sèttong, sè binè' sèttong. Kotèka'anna, Pak, nèka kodhu sampè' 5 arè. Kalagghuna dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Bâr-sabbhâr kadâ'. Mon ta' sampè' lèma' ta' bisa. Dhuri polè, berri' maddhu polè, towap polè. Sampè' 5 arè, malam keenam, coba sampèyan apolong, Pak. Buktikan bedanya pria punya selera. Santa'an bân gagak hitam mon jârèya, Pak. Ghulâ, santrè ghulâ, nyamana Sodik. Akabin bân Malihah nèka orèng Kalibaru, Banyuwangi. Ollè 3 taon, Malihah nèka nangès. Entar ka compo' ka ma' nyaèna santrè ghulâ. "Ma' nyaè, matorraghi ka kèyaè, wallahi abdhina ridha èpèsa." "Boh, arapa ma' apèsa?" "Sodik ta' lalakè', ma' nyaè." "Boh, ta' lalakè' dâ' remma?" "Ma' tèghâr 3 taon, bân. Malem partama ngala'." Apolong. Tapè marè nèka 6 bulân ghi' sè apolonga polè. Bertahan abdhina. Ollè 3 taon nèka pas sataon bhenteng, ma' nyaè, ta' apolong. Abdhina merasa terhina sebagai perempuan. Bâ, apa lakona Sodik? Ghulâ ngoca', neng è masjid abirid ngajhi, molè ngakan ka masjid polè. Ghulâ ngoca' ka keamanan, "Bengko, entarèn Sodik. Mon teppa'na birid, jlapèng, pèkol, pentingngaghi engko' neng na' Sodik rèya. Ma' sè binè' tèghâr buru ka dâ' enna'." Mangkana èentarèn. "Dâ' remma, Dik, ma' tèghâr nga' rèya." Neng-neng Sodik. Ah, bân ghulâ èberri' ghedhâng mosèng kènè, kèng ta' la-bâlâ. Dhuri, berri' maddhu, towap, bâdâ 11 bighi' ngan, sabâ' ka pèrèng bân ghulâ. Ta' èberri' mènoman. "Kakan, Dik, kakan." Orèng la ghighiri santrè ghulâ. Ambi' ghânem-nem saarè, Pak. Kalagghuna èberri' polè. Ollè 6 arè Sodik molè. Ollè sabulân Malihah dâteng. Dâ' remma Malihah? Tolos apèsa bân. Ghulâ ngoca' nganè, pas aghellâ'ân Malihah. Èparèngè ponapa kèyaè Sodik? Padâ, arapa? Enga' bârâkkaè Sodik mangkèn kèyaè, bâ. Enga' bârâkkaè dârâ, merrè malolo, kè. Marè mellè ngetter, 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 soko'en merrè polè. Wuh, merrè ghâddhâng mosèng rè la jhâ' ghulâ pèghel. Ya, sè po-seppo ngabâssaghi, ah, masih nyoba'aghi kok san-bhisan nga' bârâkah rè. Enga' Mustafa Ali, pasemangat, Na'. Dhâddhi orèng binè' segghut èkompolèn, arè senneng èstona. Kèng ta' mungkin rèng binè' rè mènta kaadâ', ta' mungkin, Na'. Jhât rèng lakè' kodhu. Tapè èstona senneng. Mangkana dâ' remma, lakè binè jhâmo jârèya, Cong. Engko' nga' rèya ka ma' nyaèna. Bengko la onjhângan 12 arè. Molè, paghi' lo'-melo'-lo'a. Tanto kok makè kèya bân ma' nyaèna. Dhâddhi kodhu fresh, antemna kodhu kerrep kèya, Na'. Sia antemna kodhu. Buru cintana rè tombu, Na'. Terakhir, du'ana, Cong. Bân mon apolong bân sè binè' du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca kajâ. Malè ta' èampongè sètan. Sè binè' dâ' kèya, "Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Mon Anisa Bahar terro rajâ'â ghânjhârânna, patabâr, Pa', ka sè lakè', ngèrèng, Ka', kasokan dâ' remma ghâjâna, Ka'. Ongghuwân, manjheng ta', Ka'? Ollè. Mènabi kasokan ju'-toju', Ka', gaya duduk. Mè' sambi ko'-roko'na, Ka'. Mon ta' katonon bân bir-bibir, jhâ' ngoca' engko' dhâggi' jiyâ. Ollè, apa napang, Ka'? Apa aghentang, Ka'? Apa nongngep, Ka'? Ada 360 gaya. Engko' andi', Cong, bukun, Cong, kètab, Cong. 360. Dhâddhi, Bapa', Èbhu, mon ghun pèra' agaya nga' jârèya tok, suatu saat akan mengalami kebosanan dalam hidup, biar. Makanya gimana caranya? Harus bervariasi. Engko' 171 gaya la. Kèng ko' sè mangkadhâ ghâdhâ na' bâri' sala gaya, sakè' bâng-ghibâng pa' arè ko' ribet. Dâ' iyâ rè pabânnya' gaya, dâ'. Para hadir, para rabu, du'ana jârèya, Cong. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Jârèya bâca. Sabâb mon ta' èbâca du'a jiyâ, sètan dhâng-adhâng ngampong, Cong. Mon èampongè sètan, ana' nyitan. Malè ghi' ghini' ngerrepan pa'-lopa' neng towana. Rajâ saghuni' kotang embu'na èjhuwâl ka sal-pasar. Sala dibâsa, matompesan sertifikat tanana bapa'na. Pelengngen mon la kadhung dhâddhi nyitan ana' rèya. Mangkana mon cè' anu, jiyâ bâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Jiyâ bâca. Mon ta' tao bâ'na kaloppaè dhâggi', mè' pas bân pelengngen. Duh, dâ' remma la, di. Ah, bâca cokop bismillahirrahmanirrahim. Ta' bisa, Kè. Duh, bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ghi' ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ', rus-durus, Pak. Insyaallah, mon la rajâ dhâggi', Pak, lakè' dhi, dhâddhi sopir bis jurusan Jhâbâ Madhurâ jiyâ, Pak. Bis dâ'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ghi. Kaulâ sampèyan kabbhi sè hadir mangkèn. Moghâ-moghâ èpasèhat bân Allah. Sè hadir kabbhi mangkèn, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejhekkèna bân Allah. Kaulâ bân sampèyan sè hadir kabbhi neng ka'anto, è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Amin ya rabbal. Para hadir, nèka pon pokol 12. Lanjut. Oke. Mon terro andi' ana' sè mapan, Na'. Walau misalnya Anda kerja ke mana pun, mè' sèttong sa'at bân ka Malaysia, Singapura, Thailand, otabâ ka Jeddah, ingat, mon Anisa Bahar hamil, pas ngalahèrraghina, sebisa mungkin cuti, Na', kembali Anda pulang. Untuk apa? Ana' mon lahèr wa adanin, karena itu adalah penentu keimanan seseorang. Ngaghâliyâ? Tegghu' ana' jiyâ, Mas. Mon la lahèr, rekkep, katakan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Takbir, Na'. Katakan kepada anaknya yang lahir, "Na', Tuhanmu Allah, Na'." Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na Allah Pangèranna, Cong. Èbhu'na bâ'na Pangèranna Allah, Cong. Kakabbhi tatangghâ kobâna rèya, Allah Pangèranna, na'. Katakan, kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Iyâ, mon misal bâdâ Jakarta, abit, mèla ta' ngoca' pa' polè, papamu, na', papamu ini. Mèla ngoca' papa la. Otabâ papimu, na', papimu. Kok sè bâlik, pipamu, na', pipamu. Berarti bâ'na tarètan paralon mon ngajhi kana'. Dâ' iyâ kèya Anisa Bahar. Dhâddhi bâ'na mon misal, na', ngemban ana' pabânnya' maca mè' landhi'ân. Ya Rasulullah, salamun alaik. Kosot dâdâna ana', na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bânnya'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Nyepcap aèng mata èbhu, na', èsambhung tang atè ka Rasulullah, na'. Ter dâpa'a bâ'na ka makom Kanjeng Nabi paghi', na'. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Ta' nèng ampet pas aèng mata èbhu deras mengalir. Pas ètegghu' ana'na, kop-cokop èbhu sè ta' ka Mekka, na'. Lo-malolo èbhu sè ta' dâpa' Mekka, na', tapi tidak untuk kamu, na'. Pas lonca' eppa'na, engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè, Bun, sapa sè patabân bâ'na? Yâ, ko' patabân ana', beh, tuding pan, mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ. Arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' satèya. Pas nangès kèya, pan. Ya Rabbana, ya Rabbana. Pas ghellu', kan. Betul, na', kata ibumu, na'. Ko' jhâ' ta' dâpa' ka Mekka. Ko' palèng jhâu kan Suramadu rè bâri'. Èsemprot Covid ko' buru polè ka Madhurâ, na'. Ta' dâpa' ka Juanda kan ko' rè bâri'. Kor pabânnya' du'a nga' rèya. Tidurnya anak pastikan akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Shalawat kor bâca, jhâ' anyanyi. Nada-nada yang kurang baik, lagu-lagu yang kurang baik, tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Ètegghu' ana' bân embu'na. Harèdang, harèdang, harèdang. Pas lonca' embana. Panas, panas, panas. Para' èteppor kèlap ghu-lagghu rè la. Sè nyanyi-nyanyi sè ta' patè mendidik. Pas ètegghu' bân embu'na neng pèngghir tasè', hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ajiyâ ana' mola ngajhi. Sè bhendher dâ' remma, zikir. Subhanallah, gitu loh. Kalau ke anak, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Kabbhi bhâreng sabengko, Pak. Allah, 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 ya Allah. Bagus, ana'. Ghulâ ta' onèng maca sholawat, Kè. Jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Iyâ, ta' arapa bahasa Indonesia, makè ta' sholawat. Sè penting mendidik. Apa laguna? Abdullah, gitu ya. Nama ayahnya Aminah, ibundanya. Ta' arapa, mengenalkan keluargana Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal, Pak. Arang-arang dhibi', Sutrisno, pèko. Jhân tatangghâna ambu, Bu, ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molè sabbhân, jhâ'. Iyâ, mon ta' apal lagu Rhoma Irama bhâi. Tegghu', Pak, lagu Keramat, anan tegghu'. Hai manusia, pategghu'. Hai manusia, tegghu' ana', Cong, bân manossa bân, Cong. Bân bânnè rang-ghârângan bân, na'. Bân bânnè mosèng, na'. Bân manossa, na'. Hormati ibumu yang melahirkan, dâ' iyâ rowa, pahoso' kon, dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Mon terro ghâmpang rejekkè, ghibâ, Pak. Ka Bhângkalan, neng lampu mera, lampu mera, perempatan, perempatan. Emban ana' jârèya. Tekka'aghi, Pak, nyanyi. Dialah manusia satu-satunya. Eppa'en neggu' toples bân po-sapo. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Pahalonca' eppa'en. Tin, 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 tin. Insyaallah. Dâri ghu-lagghu sampè' ghâllu, possa' toples bân krenningan jiyâ, Pak. Kèng, Na', mon terro ana' sè cerdas, alèm, pènter, ghibâ ka pesantren, Na', iyâ. Ghibâ ka ghuru ngajhi, patoro', "Kèyaè, moghâ-moghâ bisa ngajhi bân paham aghâma, Kèyaè." Pas ètemmo misalla, iyâ la sè bâ'na, pas èbâghi sujud syukur. Sè wajib macerdas ana' eppa' embu'en dhibi'. Sè wajib mapènter ana' iyâ eppa' embu'en, sè aghâbây kan embiyan. Ma' sala macerdas sè bâghi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Kejjhâ'ân dhibi' embiyan. Tèghâr biru kèyaè morok. Embiyan kala' ko'-roko'an è bengkona. Sala cerdas ana'en, èkonè'è sè cerdas, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan bânnya' kèyaè matè rombongan satèya. Kè Sattar ya' la sèdhâ. Kè Hasan Juda ya' la sèdhâ. Arapa ya râ'-berrâ' ro mèkkèr. Sèngko' nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'i bengko. Orèng jhâ' lem-mellem è bengkona bhâi ètompo'i bengko. Iyâ, mon santrè konana ta'zim luar biasa. Cong, mondhuk, Na'. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Mon ko' jhâ' ngèco'an, Na'. Mon pas bâ'na ngèco' ètemmo pesantren, sabâ' dimma tang mowa, Na'. Sanajjhân ko' malarat, Na', pantang dimalèng pesantren bâ'na. Tako' mon santrè konana. Ghulâ andi' bhungkana pao è adâ'na masjid. Sampè' sa'-massa' èbhungka, Pa', sèttongnga tadâ' sè èlang. Ghi' masa emba ghulâ nè. Kenapa kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan? Ghâgghâr pao èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Kejujurannya luar biasa dhimèn. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pa'. Ma' ler-ler ghâllu sè. Rombongan naè' ka attas pao. Kapètto, kabâllu. Pas nyambi bujâ, Pa'. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè tang dhi'. Pas èkarojhâk, ya Allah, ma' ler-meller ghâllu. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en. "Cong, ma' èkarojhâk, Cong." Jhâ' ghellâ'ân. Saè, Kè, colo'na saè bânnè kongko'. Ma' kèyaèna ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na, bâ. Mon konana, Pa', kèyaè toron ka masjid, dâri masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Kalau dulu. Arapa? Karena sabbhân barokah orientasinya. Maghâmpang kèyaè, pola molaè ka masyarakat èpaghâmpang rejhekkèna bân Allah. Arè mon konan, satèya tadâ' lèngarè. Ghulâ sandal, Ghuru. Segghut mon ghu-lagghu bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Oh, la cè' korang ajhâr ongghu na'-kana'. Mangkana ghulâ bâri' sè entara ka Pontianak, ka Madhurâ dinna'. Ghulâ 5 arè pon, 12 arè. Pas ngoca' santrè, "Sapa mateppa' tang sandal?" Ghulâ teppa'na toron. 8 taon ko' dhâddhi kèyaè dâ' sè mateppa' tang sandal. Sapa mateppa' satèya rè? Pas bâdâ sè abdhina kèyaè. Dâri dimma bân? Pacarron Situbanda kèyaè. Bagus, tegghu' bân ghulâ tèyada ka. Bagus, Na', bagus. Bârâmpa taon mondhuk bân? Abdhina santrè anyar, 2 bulân kèyaè. Ya Allah, 2 bulân lem mateppa' sandal santrè kèyaè bân. Sandal kèyaè. Tegghu' bagus, Na'. Dâ' iyâ ghulâ. Toron ghulâ. Abâ, ma' becca tang sandal jongko' ngoca'. Ngampong sakejjhâ' ka'dinto ghi' bhuru. Tegghu' cèthagghâ polè. Lalah ta' bagus bân kangko. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu. Ghu ma' ler-meller ghâllu sè. Sala dâ' iyâ morok èsoghu ghâmpang. Alif, ba, ta, sa. Coba dhâddhi kèyaè sampèyan. Buruk dhibi' ana'na. Wallahi rèpot, Pa'. Makhraj, sa, Na', sa, èngghi gini, sa, ca, dhi. Sa', ca', ghighirine, molè rowa, ta' kèra bâli polè, jâ. Wallahi berrâ'. Sot, na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon bân. Nangès ustad bân kèyaè lem-malem adu'aaghi santrè. "Ya Allah, pateppa'aghi colon santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colon bhender, ya Allah." Sampè' subuh ta' tèdung. Ra'-para' subuh kèyaè ka tondu ghâbây kopi dhibi'. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na, nyambung bân ko', na'. Ènom, na', sakonè' tang kopina, ter-cerdas bân. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas kè, colon ma' cerdas, bân. Engko' mèlo sa'ara malolo, na'. Rogi malolo si kèyaè. Kalagghun ètes polè sot, cot, ada. Ngambi' sagellas colo' jiyâ bân cot malolo. Sot, cot. Eto', tot, iku. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 7 taon, 8 taon, pas pènter ana'. Ngimamin pas bâgâ berkat perjuangan ustad dan para alim sadhâjâ, moghâ-moghâ andi' ana' sè soleh-soleha. Ghulâ saporana ta' bisa melanjutkan lagi. Karna ghulâ ngabâs ma'rifatan nè'-binè' nèka lèsanna aghellâ' tapè matana meddhem. Berarti empèyan pon hidup di dua alam, kèng ta' la ngabâlâ. Iyalah, engko' ghi' molèya, yu. Arè berarti mon ghellâ' cè' sakè' berangkat kol 10, ghulâ tembus subuh dâpa'. Mon marèng kol 12, insyaallah persis marè subuh, compo' ghulâ buru dâpa' ka'issa'. Duwâna ghi, ter padâ salamet pagi. Ghulâ andi' tarètan kobâna dinna' rèya. Bârâmpa kalè ko' ka dinna' la segghut. Dhâddhi empèyan mon ka Bândâ Bâsi nyepper la. "Assalamualaikum, Kè Malik." Cè' sennengnga. Kamma kobâna ghi, alhamdulillah. Gayung bersambut. Tarètan, Pak. Sekali ketemu dunya akhirat. Ngaghâli ghi? Jhâ' korban pèssè tatemmo bân kèyaè. Sobung sè ècabisaghi ghi, sapa sè mènta pèssè? Sè pentèng ngèddhing tanang dunya akhirat la. Pokokna paghâghâ ka kèyaè. "Assalamualaikum." "Salam." Dâ' iyâ. Kobâna, èngghi, toju'. Sini, ke kali beko. Toju', sala toju', Masya Allah. Apa, Jong? Roko' cècèr abdhina kèyaè. Berarti para' ngampong roko' kèyaè mon ngajhi la. Ta' arapa rus-durus dhin kèyaè la. Salèkèrè du'ân ta' langkong, barokah, barokah kèyaè. Dâ' emma, nyo'on pamit, patotok, patotok sakalè, paghemmet dâ' sakalè. Lebur nga' rèya-rèya. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Pon, saka'ènto bisaos dâri kaulâ. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. إن كان لي خطأ عفوا كثير. والله هو الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.